A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Yesu dorh benx baamh mienh, zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Giduc. Goiv hnyouv buangh zuiz zipv Ziouv, goiv hnyouv buangh zuiz zipv Ziouv, kuv fienx se Ziouv njoux mbuo zuiz-mienh. Se gorngv meih longc zuiz-nyiemv yaac longc hnyouv sienx Yesu daaih mingh, da'faam hnoi ninh nangh daaih, da'faam hnoi ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux, duqv yietc liuz maengc. Goiv hnyouv, goiv hnyouv buangh zuiz, goiv hnyouv, goiv hnyouv zipv Ziouv, haaix dauh hnyouv Ziouv, wuov dauh duqv njoux. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, duqv taux Tin-Hungh yaac duqv siang-maengc. Ziouv aac, Ziouv aac, yie tov, yie se zuiz-mienh, tov Ziouv buangh zuiz. Sienx Ziouv maiv zuqc dingc zuiz, sienx Ziouv maiv zuqc dingc zuiz, duqv maiv baengh orn caux Ziouv horpc hnyouv. Yie zungv maaih nyei kuv fienx, kuv fienx nyei qaqv ziouc sienx ninh nyei mienh. Tin-Hungh ceix en bun mbuo, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun Ziouv Yesu dorh benx baamh mienh. Njang hnoi mienh muoz-doic, gengh yaac laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh orqc, bun qangx mbuo aengx duqv lomh nzoih nyei buangh doic yiem naaiv. Naaiv hnamv daaih mbuo se yiem longx nyei orqc. Yaac laengz zingh ziex dauh mienh muoz-doic maaih mbuo bun fienx daaih jiu tong, maaih deix mienh muoz-doic yaac naaic taux Ging-Sou nyei jauv. Gengh yaac a'hneiv haic duqv buatc wuov mienh muoz-doic meih mbuo gengh nyei maaih hnyouv nyei oix hoqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Nor ih jaax hnoi mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dongh wuov maaih ziex ziex bung nyei mbuo haih duqv haiz Ziouv Tin-Hungh nyei waac orqc. Gengh nyei laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haic. Naaiv ih hnyangx naaiv mbuo lomh nzoih nyei mangc wuov Maako Sou nor jiex daaih wuov nzunc hnoi wuov, mbuo duqv haiz gorngv se kuv fienx, kuv fienx se jiez gorn se hnangv naaiv nor orqc, hnangv haaix nor, hnangv naaiv se hnangv haaix nor. Jiex daaih wuov mbuo duqv mangc wuov Maako Sou da'yietv zaang mbuo doqc da'yietv mingh taux da'betv, mv baac mbuo laengz jeiv nyei gorngv taux kuv fienx nyei jauv yiem wuov da'yietv zaang da'yietv mingh taux da'nyeic hnangv. Liuz ih hnoi nor mbuo mangc borqv jienv da'faam wuov mingh. Mbuo laengz jeiv nyei daaih mangc gorngv taux gorngv se wuov, dongh wuov Ziouv Yesu oix njiec daaih cuotv seix wuov nor, maaih haaix nyungc cuotv daaih ndaang. I^saa^yaa, Ziouv Tin-Hungh nyei douc waac mienh gorngv daaih ziex baeqv hnyangx jiex daaih aqv. Naaiv aqv nor liuz ih zanc naaiv yiem naaiv Maako Sou ei jienv wuov Ziouv Tin-Hungh nyei douc waac mienh gorngv cuotv daaih. Naaiv naaiv orqc, mienh muoz-doic bun mbuo buatc gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei Ging-Sou gorngv daaih naaic za'gengh nyei zien nyei. Ziouv nyei Ging-Sou gorngv daaih gengh nyei ei jienv hnangv wuov cuotv. Hnangv naaiv nor mbuo cingx daaih haih sienx duqv Ziouv nyei waac. Liuz orqc, Ziouv Tin-Hungh nyei waac mbuo daaih mangc naaic mbuo mv guangc ziangh hoc. Maaih ziex nzunc nor mbuo guangc ziangh hoc mangc ganh nyungc tengx mbuo duqv dangh baav, mv baac Ziouv nyei Ging-Sou tengx mbuo duqv nyungc-nyungc orqc. Dongh wuov mbuo lomh nzoih aengx daaih mangc wuov Maako Sou da'yietv zaang, mbuo aengx doqc da'yietv mingh taux da'betv, mangc gaax Ziouv Tin-Hungh nyei Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv nor, mbuo orqc lomh nzoih daux gaux ndaangc oc. Ziouv aac, yie mbuo ceng yie mbuo Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Ih zanc yie mbuo oix jiez gorn daaih mangc wuov Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh koi yie mbuo nyei m'zing, koi yie mbuo nyei hnyouv, koi yie mbuo nyei norm. Tov Ziouv nyei Singx Lingh njaaux yie mbuo ih hnoi naaiv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. mienh baamh mienh, zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Giduc. Goiv hnyouv buangh zuiz zipv Ziouv, goiv hnyouv buangh zuiz zipv Ziouv, kuv fienx se Ziouv njoux mbuo zuiz-mienh. Se gorngv meih longc zuiz nyiemv yaac longc hnyouv sienx. Maako Sou da'yietv zaang. Tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han zunh douz. Da'yietv, Tin-Hungh nyei Dorn, Yesu Giduc nyei kuv fienx hnangv naaiv nor jiez gorn. Douc waac mienh I^saa^yaa fiev jienv, Tin-Hungh gorngv, Mangc maah! Yie oix paaiv yie nyei douc fienx mienh mingh ndaangc liuc leiz meih nyei jauv. Maaih laanh mienh yiem deic-bung-huaang heuc jienv gorngv, Oix zuqc liuc leiz Ziouv nyei jauv. Ninh nyei jauv oix zuqc koi zaqc nyei. Yo^han daaih yiem deic-bung-huaang tengx mienh jiex wuom nyei leiz yaac zunh douz gorngv, Oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, jiex wuom nyei leiz, Tin-Hungh ziouc guangc meih mbuo nyei zuiz. Yiem Yu^ndaa Deic caux Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh camv cuotv mingh muangx Yo^han. Ninh mbuo nyiemc ninh mbuo nyei zuiz. Yo^han ziouc yiem wuov Jor^ndaen Ndaaih tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Yo^han zuqv nyei lui-houx longc lorh tor biei ndaatv daaih, yaac longc ndopv-hlaang sai jienv jaaiv. Ninh nyanc nyei ga'naaiv se jopv-nyeic caux lomc nyei mueiz-dorngh. Ninh zunh mbuox mienh, Yie daaih ndaangc, maaih dauh nqa'haav daaih, wuov dauh gauh hlo yie. Yie liemh maiv puix ndoqv njiec tengx ninh jaiv haih hlaang. Yie longc wuom tengx meih mbuo jiex leiz, mv baac ninh oix longc Singx Lingh tengx meih mbuo jiex leiz. Yesu dorh benx baamh mienh, zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Giduc. Goiv hnyouv buangh zuiz zipv Ziouv, goiv hnyouv buangh zuiz zipv Ziouv, kuv fienx se Ziouv njoux mbuo zuiz-mienh. Se gorngv meih longc zuiz nyiemv yaac longc hnyouv sienx Yesu daaih mingh, da'faam hnoi ninh nangh daaih, da'faam hnoi ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux, duqv yietc liuz maengc. Goiv hnyouv, goiv hnyouv buangh zuiz, koiv hnyouv, koiv hnyouv zipv Ziouv, haaix dauh hnyouv Ziouv, wuov dauh duqv njoux. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, duqv taux Tin-Hungh yaac duqv siang-maengc. Naaiv oix zeiv Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv, mbuo mangc naaiv Maako Sou, mbuo gorngv nyei oc, gorngv se Ziouv nyei kuv fienx se hnangv haaix nor jiez gorn. Kuv fienx se gorngv taux Ziouv Yesu aqv. Ziouv Yesu se benx kuv fienx daaih njoux mbuo. Ziouv Yesu daic liuz panh nangh daic weic mbuo nyei zuiz. Se mv zeiz kuv fienx se mbuo hiuv nyei gorngv mbuo dauh dauh zuqc mietc, mv baac kuv fienx se mbuo haih duqv njoux nyei. Wuov Ziouv Tin-Hungh nyei waac gorngv se wuov, Mangc maah! Yie oix paaiv yie nyei douc waac mienh mingh ndaangc, ninh mingh liuc leiz Ziouv nyei jauv. Liuc leiz Ziouv Yesu nyei jauv se yiem wuov da'faam mbuo mangc oc gorngv, maaih laanh mienh yiem deic-bung-huaang heuc jienv gorngv, Oix zuqc liuc leiz Ziouv nyei jauv. Ninh nyei jauv oix zuqc koi zaqc nyei. Mbuo gorngv jiex daaih gorngv se wuov, se gorngv hungh diex oix mingh haaix nor, maaih ninh nyei mienh mingh ndaangc. Hnangv naaiv orqc, Ziouv Yesu se benx maanc hungh nyei Hungh. Dongh wuov Ziouv Yesu oix njiec daaih naaiv baamh gen wuov, Ziouv yaac paaiv ninh nyei gong-mienh mingh ndaangc. Naaiv orqc, gorngv se maaih laanh mienh oix mingh ndaangc, ninh heuc haaix nyungc? Naaiv mbuo mangc orqc, yiem da'feix mingh taux da'betv, Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mienh dongh oix daaih ndaangc Ziouv Yesu se heuc haaix nyungc? Zeiz nyei, ninh nyei mbuox se heuc Yo^han. Orqc, naaiv ninh daaih hnangv nor liuc leiz Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, liuc leiz mienh nyei hnyouv. Orqc, hnangv haaix nor liuc leiz mienh nyei hnyouv zipv Ziouv Yesu? Mbuo daaih mangc gaax Ziouv Yesu nyei gong-mienh se ninh hnangv haaix nor yiem, ninh hnangv haaix nor nyanc. Naaiv aqv, mbuo hiuv aqv, gorngv se ninh nyei mbuox se heuc Yo^han. Naaiv Ging-Sou gorngv yiem da'feix gorngv se Yo^han daaih yiem deic-bung-huaang tengx mienh jiex wuom nyei leiz yaac zunh doz gorngv, Oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, jiex wuom nyei leiz, Tin-Hungh ziouc guangc meih mbuo nyei zuiz. Yiem da'hmz gorngv, yiem Yu^ndie Deic caux Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh camv cuotv mingh muangx Yo^han. Ninh mbuo nyiemc ninh mbuo nyei zuiz. Yo^han ziouc yiem wuov Jor^ndaen Ndaaih tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Naaiv orqc, nor naaiv dauh se Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mienh se heuc Yo^han. Yo^han ninh se benx haaix dauh? Ging-Sou se benx zien nyei jauv. Maaih yietv maaih nyeic nyei, yie gorngv taux haaix dauh naaic, mv zeiz la'guaih gorngv hnangv. Naaiv Maako Sou ninh mv gorngv muonc gorngv se wuov Yo^han se benx haaix dauh. Nor orqc, Yo^han nyei cuotv seix nyei jauv-louc hnangv haaix nor, gorngv mbuo mingh mangc Lugaa Sou nor mbuo buatc naaic gorngv, o, Yo^han se ninh nyei die heuc Se^kaa^li^yaa, ninh maa heuc E^li^saa^mbetc. Nor orqc, Se^kaa^li^yaa se benx Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mienh. Ninh goux mangc yiem wuov Ziouv Tin-Hungh nyei buoqc zaangc nyei biauv. Maaih hnoi ninh mingh yiem wuov Ziouv nyei buoqc zaangc nyei biauv mingh buov hung. Ziouv nyei fin-mienh mbuox gorngv se, Se^kaa^li^yaa aac, dongh wuov meih daux gaux, tov wuov Ziouv Tin-Hungh dau meih nyei daux gaux waac mi'aqv oc. Nor orqc, ninh zungv liemh zeih mv hiuv gorngv ninh daux gaux weic haaix nyungc, la'kuqv mi'aqv, daux gaux da'lauh aqv, weic haaix nyungc zungv mv hiuv. Yiem wuov Lugaa Sou gorngv taux gorngv se deix i hmuangv naaiv E^li^saa^mbetc caux Se^kaa^li^yaa naaiv ninh mbuo hnangv haaix nor. Ging-Sou gorngv se ziux wuov Ziouv Tin-Hungh mangc naaic ninh mbuo i hmuangv naaic benx wuov kuv mienh. Weic haaix diuc? Ninh mbuo muangx Ziouv hatc nyei yietc zungv waac caux leiz, mv maaih dorngx nqemh aqv. Naaiv yie doqc taux naaiv gorngv se, o, Yo^han nyei domh mienh naaic ninh mbuo gengh nyei hnamv Ziouv haic. Naaiv ninh mbuo i hmuangv yaac hnamv Ziouv. Mbuo aqc duqv lorz nyei i hmuangv hnamv Ziouv. Maaih gauh camv nor maaih nqox hnamv Ziouv, nor auv maiv hnamv. Maaih deix auv hnamv, nqox yaac maiv hnamv. Se gorngv buatc i doic nyei hnamv dongh dingc hnyouv fu-sux Ziouv, naaiv gengh nyei benx norm fuqv longx haic, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Nor Yo^han nyei domh mienh ninh mbuo se hnamv Ziouv Tin-Hungh haic. Nor orqc, mv baac ninh mbuo i dauh naaic maiv maaih fu'jueiv. Ninh mbuo gox haic, ninh mbuo maiv haih maaih, mv baac ninh mbuo maaih naaiv dauh Yo^han. Naaiv dauh Yo^han naaiv ninh cuotv seix naaiv, Ziouv zoux mbuoqc horngh nyei sic bun ninh mbuo haih maaih fu'jueiv. Liuz, Ziouv nyei fin-mienh daaih mbuox Yo^han nyei die gorngv se, O, meih oix duqv dauh dorn oc. Meih oix zuqc cuotv mbuox heuc Yo^han. Nor wuov dauh dorn ninh cuotv seix daaih mienh yaac a'hneiv ninh. Ninh oix dorh ziex dauh ziex dauh I^saa^laa^en nyei mienh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv. Naaiv aac, Se^kaa^li^yaa yietv haiz naaiv deix waac nor, Se^kaa^li^yaa gorngv, O, laengz zingh Ziouv meih dau nyei daux gaux waac. Se^kaa^li^yaa nor gorngv fai? Ninh mv haaix nor gorngv orqc. Ninh gorngv se, O, meih hnangv naaiv nor gorngv orqc, yie fungc haih hiuv duqv zien. Yie gox haic aqv. Yie m'sieqv dorn yie gox haic aqv. Naaiv orqc nor wuov douc fienx mienh, naaiv Ziouv nyei fin-mienh za'naaic hnangv nor gorngv ziouc gorngv se, Laaix meih maiv muangx yie nyei waac, meih oix zuqc hngongx mingh. Ziouv ziouc bun ninh maiv haih gorngv waac. Se^kaa^li^yaa maiv haih gorngv waac mi'aqv. Ninh cuotv daaih yiem wuov zaangc Ziouv Tin-Hungh biauv liemh zeih maiv haih gorngv waac. Ninh orqc zuov taux nduoh hlaax nyieqc, yiu orqc yietv yungz gu'nguaaz-dorn duqv nor, ninh mbuo a'hneiv gorngv ninh mbuo daaih hoqc. Ninh mbuo yaac a'hneiv nyei daaih tengx naaiv E^li^saa^mbetc hoqc naaiv dauh dorn weic zuqc orqc E^li^saa^mbetc mbuo gox haic aqv, maiv maaih gu'nguaaz. Liuz Ziouv Tin-Hungh aengx zoux bun Se^kaa^li^yaa maiv haih gorngv waac nor, ninh mbuo haiz korv-lienh haic. Naaiv deix ninh mbuo za'naaic hoqc naaiv gu'nguaaz orqc, ninh mbuo taux ziangh hoc cuotv mbuox wuov, ninh mbuo tengx cuotv mbuox oix zuqc heuc wuov nyungc, oix zuqc heuc wuov nyungc, qaqv tengx wuov Yo^han cuotv mbuox. Naaiv weic zuqc wuov Se^kaa^li^yaa maiv haih gorngv waac mi'aqv. Liuz mv baac hnangv nor, naaiv Se^kaa^li^yaa ninh hiuv nyei gorngv zuqc heuc naaiv dauh gu'nguaaz nyei mbuox heuc Yo^han. Naaiv orqc nor Se^kaa^li^yaa ninh uv mingh uv daaih, tov mienh zorqv kuaaiv fiev wuov nzaangc nyei bieiv daaih wuov, mbuox ninh mbuo gorngv se, Naaiv dauh gu'nguaaz oix zuqc heuc Yo^han nor. Ninh fiev daaih hnangv naaic. Liuz hnangv haaix nor, ninh ziouc liemh zeih aengx haih gorngv waac daaih. Se^kaa^li^yaa mv haih gorngv waac nduoh hlaax nyieqc, weic zuqc ninh naaic yietc joux waac wuov Ziouv Tin-Hungh nyei fin-mienh hnangv orqc gorngv se, Uv, naaiv hnangv haaix nor benx duqv? Yie mbuo gox aqv. Naaiv mv haih gorngv waac mingh nduoh hlaax nyieqc. Naaiv se Yo^han nyei die hnangv naaiv orqc. Liuz naaiv Maako gorngv se, Naaiv dauh aqv, naaiv Yo^han naaiv ninh tengx mienh jiex wuom nyei leiz nor. Mienh muoz-doic, jiex wuom nyei leiz se maaih haaix nyungc a'leiz? Laengz zingh buangh nzengc Yesu buv nziaamv, yiem Ziouv Yesu liouc cuotv. Haaix dauh dorng zuiz sou jienv nyiemc zuiz, ninh maiv nyei zuiz mietc nzengc. Lugaa Sou gorngv se, naaiv dauh fu'jueiv gunv hlo ninh nyei hnyouv, gunv henv, ninh yiem deic-bung-huaang zuov taux ziangh hoc ninh cuotv daaih bun I^saa^laa^en Mienh hiuv duqv ninh. Nor, ih zanc taux ziangh hoc aqv, Ziouv Tin-Hungh mbenc ninh, ninh yiem wuov deic-bung-huaang, ninh duqv daux gaux lorz Ziouv, mbenc ziangx ninh nyei maengc fu-sux Ziouv. Ging-Sou hnangv nor gorngv, gorngv se, Yo^han daaih yiem deic-bung-huaang tengx mienh jiex wuom nyei leiz yaac zunh doz gorngv, Oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz jiex wuom nyei leiz, Tin-Hungh ziouc guangc meih mbuo nyei zuiz. Orqc, nor mienh muoz-doic, daauh nzunc dongh wuov jiex wuom nyei leiz se yiem naaiv Yo^han daaih aqv. Nor mienh muoz-doic, meih duqv jiex wuom nyei leiz mi'aqv fai? Se jiex wuom nyei leiz maaih haaix nyungc a'leiz? Orqc, ziex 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 dauh nyei jiex leiz zungv mv hiuv duqv a'leiz. Orqc, gan jienv mienh muoz-doic jiex. Maaih deix fin-saeng nor, ninh mbuo mingh zunh kuv fienx, ninh mbuo oix duqv gorngv maaih mbu'ziex dauh jiex wuom nyei leiz. Se gorngv ninh mbuo mv duqv nor, ninh mbuo haiz ninh mbuo nyei kong zoux mv ziangx, fai ninh mbuo mv duqv ganh dauh tengx ninh mbuo. Se gorngv dauh fin-saeng ninh hnangv naaic zoux nor, se dorngc meih orqc. Naaiv Yo^han naaiv benx nyungc zeiv longx haic, zunh Ziouv nyei kuv fienx tengx mienh jiex wuom nyei leiz nyei jauv nor. Orqc, mbuo mangc naaiv se horpc jiex aqv. Nor ninh tengx mienh jiex wuom nyei leiz se maaih haaix nyungc? Da'yietv, ninh zunh kuv fienx bun mienh bieqc hnyouv ndaangc. Ninh mbuox gorngv se, oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz liuz cingx daaih jiex wuom nyei leiz. Jiex wuom nyei leiz se nyei a'leiz orqc, mbuo hnangv nor ziemx njiec wuov wuom mbuo nyei loz-maengc daaih mi'aqv. Zinh ndaangc dongh wuov mbuo zoux daaih nyei sic maiv benx nyei jauv wuov mbuo mv zoux aqv. Mbuo huin nqaang naaic deix jauv mi'aqv, hungx jienv mingh Ziouv wuov bung aqv. Se oix yietv ziemx wuom yietv faaux daaih nyei a'leiz gorngv mbuo se benx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh mi'aqv. Mbuo se benx Ziouv Tin-Hungh nyei baeqc fingx, dongh wuov mbuo a'hneiv nyei oix gan jienv Ziouv mingh, a'hneiv nyei fungx mbuo nyei maengc fu-sux Ziouv, yiem weic Ziouv aqv. Weic zuqc mbuo bieqc hnyouv mi'aqv gorngv mbuo nyei zuiz daic mi'aqv. Ih zanc mbuo nyei siang-maengc se yiem weic Ziouv. Yo^han nor orqc, ninh gorngv oix zuqc jiex wuom nyei leiz, Tin-Hungh ziouc guangc meih mbuo nyei zuiz. Nor gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx zuiz-mienh naaiv aqv. Liuz mbuo mbuox Ziouv Tin-Hungh gorngv, yiem naaiv jiex yie oix gan nzengc Ziouv. Hnangv mbuo dorng jaa i hmuangv wuov, mienh daaih mangc mbuo benx zorng-zengx, gorngv se mv deix i hmuangv naaiv oix caux jienv doic yiem, maiv leih doic, maiv gunv buangh zuqc kouv, laanh tengx laanh, jomc, ga'naanh, kouv, butv zoih, yaac maiv leih doic, oix caux jienv doic yiem hietc liuz fu-sux Ziouv. Mbuo jiex wuom nyei leiz naaic, mbuo nyei a'leiz aav lamh deix hnangv naaic, mbuo laengz ngaengc waac mbuox Ziouv gorngv se ih zanc naaiv yie oix longc nzengc nyei maengc gan jienv Ziouv aqv, maiv aengx daaux nqaang mingh yangh loz-jauv aqv. Naaiv da'hmz gorngv se yiem wuov Yu^ndaa Deic caux wuov Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh camv cuotv mingh muangx Yo^han. Ninh mbuo nyiemc ninh mbuo nyei zuiz. Yo^han ziouc yiem wuov Jor^ndaen Ndaaih tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Ninh zunh kuv fienx, ninh gorngv zaqc nyei orqc, gorngv se mbuo zuqc goiv hnyouv oc. Naaiv Maako Sou naaic ninh mv gorngv muonc gorngv se wuov Yo^han hnangv haaix nor gorngv, naaiv ninh zungv gorngv naaic deix nangh douh aqv, meih mbuo zuqc goiv hnyouv. Mangc gaax ninh gorngv ndongc naaiv, orqc, ndongc naaiv hniev mv baac wuov deix hnangv haaix nor zieqv duqv gorngv se ninh mbuo gengh nyei waaic haic, ninh mbuo gengh nyei benx dongh wuov zuiz-mienh, ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv. Ninh mbuo muangx liuz, nyiemc ninh mbuo nyei zuiz liuz, cingx daaih jiex wuom nyei leiz. Nor orqc, mienh muoz-doic, hnangv naaiv se gorngv mbuo oix jiex wuom nyei leiz nor, mbuo zuqc gengh nyei bieqc hnyouv, mbuo gengh nyei nyiemc mbuo nyei zuiz mi'aqv fai? Mbuo gengh nyei dingc hnyouv, zunv dingc hnyouv gan Ziouv nyei fai? Nor orqc, maaih ziex ziex dauh nyei maiv hiuv maiv mengh baeqc jiex wuom nyei leiz liuz yaac maiv maaih haaix nyungc a'leiz. Yie daaih taux naaiv, naaiv buatc mienh muoz-doic ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Naaiv mv zeiz gorngv fin-saeng mbuox ninh mbuo gorngv, O, meih horpc zuqc jiex wuom nyei leiz oc. Mv baac yiem gorngv naaic dauh daaih mbuox fin-saeng gorngv, Yie oix jiex wuom nyei leiz aqv. Nor orqc, fin-saeng yaac oix naaic ninh gorngv weic haaix diuc ninh jiex wuom nyei leiz. Ninh oix zuqc bieqc hnyouv. Liuz dongh wuov jiex wuom nyei leiz nyei ziangh hoc ninh maaih zingh ginx waac. Ninh gorngv taux gorngv weic haaix diuc ninh jiex wuom nyei leiz. Dauh mienh ninh aengx oix gorngv taux gorngv zinh ndaangc ninh hnangv haaix nor, liuz ninh buangh liuz Ziouv ninh hnangv haaix nor. Naaiv orqc, ninh gorngv ninh zingh ginx liuz cingx daaih haih duqv jiex wuom nyei leiz. Liuz mbuo mangc naaiv dauh Yo^han, Ziouv Tin-Hungh nyei douc waac mienh, ninh hnangv haaix nor yiem. Haaix dauh dorng zuiz sou jienv nyiemc zuiz, ninh maiv nyei zuiz mietc nzengc. Yiem Ziouv mbuo dauh janx-zaqc a'hneiv kaux Ziouv nyei qangx. Yie gauh waaic jiex wuov dauh janx-zaqc, Yesu yaac haih nzauh nzengc. Yesu yaac haih nzauh nzengc. Yesu yaac haih nzauh nzengc. Yie gauh waaic jiex wuov dauh janx-zaqc, Yesu yaac haih nzauh nzengc. Naaiv oc, Yo^han, Ziouv Tin-Hungh nyei douc waac mienh, ninh hnangv haaix nor yiem? Ninh yiem da'luoqc nor mbuo mangc oc, Ging-Sou gorngv, Yo^han zuqv nyei lui-houx longc lorh tor biei ndaatv daaih, yaac longc ndopv-hlaang sai jienv jaaiv. Ninh nyanc nyei ga'naaiv se jopc nyeic caux lomc nyei mueiz-dorngh. Naaiv oc, ninh zuqv nyei lui-houx se gengh nyei pou-tong nyei, ninh yiem wuov deic-bung-huaang. Oc, ninh nyanc nyei ga'naaiv yaac jopc nyeic yaac nyanc wuov mueiz-dorngh yiem wuov lomc hnangv. Maaih ziex nyungc mbuo haih zuotc naaiv Yo^han nyei maengc. Ninh zoux Ziouv nyei bou, daaih liuc leiz Ziouv Yesu nyei jauv. Naaiv oc, mienh muoz-doic, maaih diuc nzung gorngv oc, Ziouv Tin-Hungh paaiv yie mingh zunh kuv fienx deic-bung-huaang, yie yaac mingh. Mienh gorngv yie butv ndin mienh cin ninh, ninh mbuo gorngv. Naaiv oc, gorngv mbuo mangc naaiv Yo^han naaiv, ninh mbuo kuh jatv nyei, mangc gaax ninh zuqv nyei lui-houx ga'naaiv longc lorh tor biei ndaatv daaih gengh nyei a'mangc gauh aqv. Ninh yaac mv hietv hnyouv taux deix jauv. Ninh mv hietv hnyouv mangc taux naaiv sin zaangc nyei jauv. Mv zeiz gorngv zuqc zorng nzueic nyei, zuqc wuov zuqv lui-houx jaaix nyei. Ninh maiv zeiz hnangv naaic. Naaiv ninh gengh nyei yiem nyei pou-tong nyei, yietc hnoi lorz yietc hnoi gaux nyanc hnangv. Mv zuqc zunc baamh gen lorz baamh gen nyei ga'naaiv. Mienh oix hnangv haaix nor sueih binc, mienh oix maaih biauv ndongc haaix hlo yaac sueih binc, maaih cie ndongc haaix jaaix yaac ninh mv maaih mv benx nyungc. Orqc, ninh longc nzengc ninh hnyouv zunh Ziouv nyei kuv fienx. Da'cietv gorngv se ninh zunh mbuox mienh, Yie daaih ndaangc, maaih dauh nqa'haav daaih, wuov dauh gauh hlo yie. Yie liemh maiv puix ndoqv njiec tengx ninh jaiv hei hlaang. Yie longc wuom tengx meih mbuo jiex leiz, mv baac ninh oix longc Singx Lingh tengx meih mbuo jiex leiz. Mbuo buatc naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei douc waac mienh naaiv dauh Yo^han, ninh dorh mienh mingh lorz Ziouv Yesu. Maaih ziex ziex dauh nyei douc waac mienh mingh zunh kuv fienx oix bun mienh taaih ninh mbuo, dorh mienh daaih lorz taux ninh mbuo hnangv. Naaiv se dorngc orqc. Mbuo oix zuqc dorh mienh daaih lorz Ziouv nor, ninh mbuox orqc, ninh gorngv se nyei gong se ninh daaih ndaangc, ninh daaih gorngv mbenc ziangx mienh nyei maengc zipv Ziouv nor. Fih hnangv hnangv ih zanc naaiv mbuo orqc, mbuo dongh wuov Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo daaih hiuv duqv Ziouv mi'aqv. Maiv zeiz mbuoqc naaiv hnangv, mbuo maaih gong zuqc zoux, se mbuo zuqc mingh zunh Ziouv nyei kuv fienx hnangv naaiv Yo^han nor, mbuox mienh orqc, gorngv se mbuo zuqc goiv hnyouv guangc mbuo nyei zuiz oc. Ziouv Yesu daaih daic weic meih mbuo nyei zuiz. Orqc, Yo^han ninh gorngv se ninh naaic zungv puix duqv tengx wuov dauh dongh wuov nqa'haav daaih wuov dauh wuov, gorngv taux Ziouv Yesu orqc, ninh maiv puix duqv ndoqv njiec tengx Ziouv Yesu jaiv wuov hei nyei hlaang. Nor se gorngv mbuo yie gorngv taux zaux naaiv aqv, nor benx aiv haic nyei sic, zeiz nyei fai? Nor ninh hnangv nor gorngv naaiv, mbuo buatc naaiv, ninh gengh nyei maaih hnyouv zatv ganh njiec. Orqc, mbuo dauh dauh sienx Ziouv nyei mienh, mbuo zuqc maaih hnyouv zatv ganh njiec. Mbuo mv dungx maaih hnyouv ceng-hlo. Se gorngv mbuo yietv maaih hnyouv ceng-hlo, Ziouv longc mbuo maiv duqv. Mbuo zuqc daux gaux weic mbuo nyei fin-saeng, tov Ziouv Tin-Hungh beu jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih hnyouv zatv hnyouv njiec. Mbuo zuqc daux gaux weic mbuo nyei hmuangv doic, weic mbuo ganh orqc, zuqc maaih hnyouv zatv njiec, mbuo cingx daaih haih zoux Ziouv nyei gong duqv hnangv Ziouv Yesu wuov ninh zatv ninh ganh njiec, ninh laengz guangc jienv wuov tin-dorngh njiec daaih fu-sux mbuo. Naaiv orqc, Yo^han ninh aengx mbuox mengh nyei gorngv se, Yie longc wuom tengx meih mbuo jiex leiz. Se orqc, wuom tengx mbuo jiex leiz, biux mengh gorngv se mbuo goiv hnyouv nzaaux nzengc zuiz hnangv. Naaiv benx jangx-hoc bun meih mbuo hnangv, maiv tiuv meih mbuo nyei maengc orqc. Mv baac hnangv haaix nor, kungx maaih Ziouv Yesu hnangv. Ziouv Yesu oix longc Singx Lingh tengx meih mbuo jiex leiz. Naaiv aqv, nor Singx Lingh se gengh nyei longc jienv haic yiem mbuo nyei maengc. Dauh dauh mbuo mingh zunh kuv fienx naaic, mbuo mv haih gorngv, O, yie dorh dauh daaih sienx Ziouv mi'aqv, yie dorh dauh sienx Ziouv mi'aqv. Mbuo oix zuqc faix fim orqc, mbuo mv haih dorh haaix dauh daaih sienx Ziouv duqv cuotv liuz Singx Lingh. Mbuo nyei gong hnangv naaiv Yo^han gorngv orqc, Zunh Ziouv nyei kuv fienx mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz hnangv. Liuz orqc, kungx maaih Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh haih tiuv meih nyei maengc. Kungx maaih Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh nyei qaqv haih tengx mbuo duqv zoux yungz daaih. Nor mienh muoz-doic, ih hnoi naaiv mbuo duqv buatc gorngv se, o, Yo^han benx Ziouv Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Ninh hnangv haaix nor, ninh nyei die ninh nyei maa hnangv haaix nor, mbuo laengz zingh Ziouv, ninh die ninh maa hnamv haic Ziouv. Orqc, mv baac mbuo maaih ziex dauh mbuo nyei domh mienh mv sienx Ziouv, fai maaih ziex dauh mbuo nyei domh mienh sienx Ziouv mv baac yiem nzuih gorngv hnangv. Maiv gunv mbuo mv maaih domh mienh hnamv Ziouv, mv baac mbuo ih hnoi haih dingc hnyouv gorngv, yie oix hnamv Ziouv, yie oix benx dauh dongh wuov ziepc zuoqv nyei Ziouv nyei bou. Weic zuqc mbuo dauh dauh naaiv benx Ziouv Tin-Hungh nyei bou, mbenc mienh nyei hnyouv zipv Ziouv Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc wuov. Liuz mbuo nyei maengc oix zuqc hnangv haaix nor? Ih hnoi naaiv Yo^han nyei maengc bun mbuo buatc mengh nyei gorngv, naaiv nyungc bou aqv, dongh wuov Ziouv a'hneiv haic. Hnangv naaiv orqc, bun mbuo hnangv Yo^han nor, dorh mienh daaih lorz Ziouv, maiv zeiz lorz ninh ganh, zatv hnyouv njiec bangc Ziouv nyei Singx Lingh, longc nzengc qaqv ziepc zuoqv nyei fu-sux Ziouv, hiuv duqv orqc gorngv ganh se benx haaix dauh, ganh se maiv maaih haaix nyungc, mv baac kungx Ziouv Tin-Hungh nyei en hnangv, dongh wuov dorh mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv, zuoqc mbuo nzuonx daaih weic fu-sux Ziouv. Da'nyeic nzunc mbuo aengx mangc Maako Sou borqv jienv mingh, Yesu jiex wuom nyei leiz nor orqc. Weic haaix diuc Ziouv Yesu zuqc jiex wuom nyei leiz? Ziouv Yesu maaih zuiz, ninh da'nyiemc zuiz fai? Orqc, Yo^han gorngv se ninh zungv puix duqv tengx Ziouv Yesu jaiv hei hlang, mv baac weic haaix diuc ninh tengx Ziouv Yesu jiex wuom nyei leiz nor orqc? Naaiv orqc, laengz zingh mienh muoz-doic mbuo camv haic ih hnoi daaih hoqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh maaih Ziouv Tin-Hungh nyei waac buangv nzengc yiem mbuo nyei maengc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh goiv yienc mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei maengc haih maaih qaqv zoux ei Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix, bun mbuo nyei maengc hnangv dongh wuov Ziouv oix bun mbuo hnangv wuov orqc. Njoux Ziouv Tin-Hungh zaangc Diex, ziec cuotv naaiv lungh ndiev maanc muotc ziex nyungc Ziouv zeiz ziangx daaih. Ziouv aengx zeiz maaih mienh maanc yiem gormx lungh ndiev, zorc maaih ziex dauh mienh muoz yiem zuiz gu'nyuoz maaih gaengh hiuv mengh. O Ziouv nyei Singx Lingh hatc maaz, Ziouv nyei lingh domh jaa, Ging-Sou nyei waac haih heuc duqv mienh. Singx Lingh dorh mienh koi jauv liuc leiz gong-bou, cuotv mingh zunh Ziouv kuv fienx, mbuox taux Iu-Mienh nziex norm deic-bung. Oix bun muoz-doic duqv hiuv, laengz zauv Ziouv nyei bou, guangc nzengc ziex nyungc fu-sux Tin-Hungh. Cuotv mingh ziex hnyangx, faan ziangx nzoih nyei Ging-Sou, bun mbuo yietc liuz siou liuz, lengc jeiv mingh tengx mbuo nyei Iu-Mienh. O, laengz zingh Njoux Ziouv nyei en, haih doqc kuv gong mienh, siev duqv nyungc-nyungc weic nziex ganh dauh. Setv mueiz nyei hnoi, Njoux Ziouv za'gengh oix dau, win nzuonx bun nzengc meih mbuo, maaih hnyouv nziex taux ziex dauh mienh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.